Baca beuraya-raya ju watée zikir-zikir antara ceulah-ceulah tarawéh nyan. Beuyakin teuh bak tabaca. Han tateupeue arti, seolah-olah tanyoe tateupeue. Fadlan minallahi wa ni'mah, geukheun lé Bilal. Peue arti lé fadlan minallahi wa ni'mah? Meunyoe ureuëng nyang geuteupeue arti nyan yakin geukeudeh bak geumusoh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Fadlan minallah. Karunia daripada Allah. Wa ni'mah, nikmat juga daripada Allah. Itanyoe ureuëng likot geuyue seuôt. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Man bunoe kon meunan nanggroe taseuôt. Meunyoe taseuôt lagée nyan hantom seuôt di droe nyoe. Jadi tanyoe ka biasa jeuet taseuôt, wa maghfiratan minallah. Nyang teuh karunia Allah, nyang teuh nikmat Allah adalah antara laén, yaitu ampôn desya. Nyoe buleuen-buleuen geupeuampôn desya. Meunyoe desya geutanyoe ka ampôn, mandum peunyakét lurông keudroe, gadôh keudroe. Nyang paleng beubahaya adalah peunyakét até. Nyang peunyakét até nyan, watée ka brat that sakét di até nyan, ibeudôh peunyakét nyang han jeuet tapeuubat lé. Payah taoperasi meunyoe sakét tuboh seucara zahiriah. Teuh peunyakét nyang han payah that untuk puléh. Nyan ka payah puléh, keucuali deungon beutôi-beutôi tapeuubat dan beugeutem meuubat lé ureuëng nyang sakét. Peunyakét peue? Peunyakét wahan. Nan peunyakét nyan wahan, wahnon. Peue lé peunyakét wahnon nyan? Hubbud dunya wa kahiratul maut. Terlalu sayang dan galak keu donya, sehingga lé geutanyoe enggan óh watée taingat keupada keumati. Beu-o that na ureuëng peugah maté. Nyang meunan ureuëng peugah-peugah hai neumeuratéb-meuratéb, jak meuterawéh meudua malam. Ha, soe teuoh meuninggai ka lheueh taseumayang tarawéh. Heuh, tantang gob tok maté kah tam. Nyan ka keunong. Karona maté tuboh, wahan maté iman teuh. Maka jih peureulée geutanyoe geupeuubat sigoe-goe lé Allah. Nyoe geubri ubat lé Allah Taala meunyeuluruh. Kaya ngon gasien teutab meurumpok ubat, ubat nyang geujok lé Allah. Adil Allah Taala. Geuyue puasa tanyoe uroe, beubeutôi cara tapuasa. Bék tapeubuet sesuatu nyang bertentangan deungon puasa. Nyang teuh bertentangan deungon puasa, tarafuh geupeugah. Peue tarafuh? Bersenang-senang. Kiban bersenang-senang nyan? Tajak meuhiah-hiah droe watée buleuen Ramadhan. Ha, tanyoe tajak boh buda, boh minyeuk prén, boh nyoe, boh jéh. Ha, mah hanjeuet boh nyan, meukroh. Bertentangan dengan nilai puasa. Bertentangan dengan tujuan tanyoe berpuasa. Meunyoe teukeudi taneuk boh, malam nyoe taboh. Beuitheun keu singoh beungoh. Ha, taplè ju minyeuk prét meutikhan kaca. Ha, singoh beungoh ka mantong tinggai bèe. Tapi meunyoe tajak niet nyoe kuboh malam nyoe ngak paih singoh, nyan hana sie-sie. Ha. Nyan na bab droe geupeugah, na peue nan nyoe, na aturan-aturan droe. Jangan lé geutanyoe peuikuti nafsu. Ikheun lé até geutanyoe teungoh tapuasa masa até uroe. Nyoe nyang paih kujak u pulang siat, kubuet kujak peulalé mata, kujak peulalé até, kujak hibur droe ku. Ha, ka meurihek that geutanyoe bak tapuasa. Meunyoe tapeuseutôt heuet untuk lalé mata, lalé até, ngat bék deuh leumoh geutanyoe bak tapuasa, nyan boleh. Tetapi kalau seandainya bak kelalaian nyan, lupa geutanyoe kepada Allah, lupa geutanyoe dengan tujuan inti berpuasa, maka geutanyoe lari daripada apa yang dimaksudkan dalam salat, dalam puasa. Berarti tanyoe ka tausaha taminah bak ata nyang geuyue peulahé bak buleuen puasa. Toh nyang geuyue peulahé bak buleuen puasa, beumeuri lahé leumoh teuh. Bék tapeugah alah puasa pun takira that. Nyoe karab iteubiet tutoe nyan. Ha, nyoe mantong meuri. Ban-ban. Baru 6 uroe. Iya teuh 15 uroe, nyan hana tathèe lé habéh keudroe puasa nyan. Asai ka iya teuh 15 bacut-bacut, bacut-bacut tathèe sigoe ka uroe raya. Kana ureuëng geukheun meutathèe tan lé puasa. Ha, asai ka 15 watèe ka lagèe ureuëng lheueh meuninggai, hana tathèe ka trok neujok. Nyai droe kuntak ngon singoh hong peudeh. Meunyoe na ureuëng geupeugah hana geurasa bak geupuasa nyoe, hana geurasa hék, hana geurasa leulah, hana geuthée ka jeuet buka, hana geuthée gobnyan ka abéh ka trok uroe raya. Nyan pih tatanyong, kiban cara neupuasa droeneuh, peue imé lé geunteut? Sampai hana neurasa hék. Sedangkan puasa sit hék, kiban hana hék ilée theun deuk. Boh inoe meunoe meunyoe kon buleuen Ramadhan. Ék tatheun deuk tanyoe, dari beungoh sampai poh 3 hana tajieb ié meusaboh glah. Meunyoe kon buleuen Ramadhan, ék. Ék boh han? Han. Lam buleuen Ramadhan, ék, pakon ék? Hana tathée geupeugah. Hai beupané geuthée ban lheueh sawo geuéh poh 3 geubeudôh. Meunyoe lagée nyan cara puasa, nyan kon ibadat ku, kareuna ureuëng peugah, hana peue-peue wahai taéh lam buleuen Ramadhan. Sabab na geupeugah lé teungku malam jéh, nomo saém ibadat, teungeut ureuëng puasa nyan geukira ibadat. Teungeut pakiban nyang geukira ibadat? Meunyoe teungeut lheueh suboh beudôh rab meugreb, nyan kon ibadat, peue cit meurunoe meuninggai. Ngambok. Meurunoe meuninggai. Sabab ureuëng meuninggai geuéh hana geubeudôh beuh. Ha, ci éh tiga. Siuroe peunoh ju taéh. Taéh gohlom iteubiet mata uroe, tabeudôh geutanyoe ka ilôb sigoe treuk. Nyan kon ibadat, Bu. Meunyoe model-model nyan cara éh, ci puasa beubeutôi. Suboh lé geutanyoe teubiet bak jamaah. Lheueh teubiet bak jamaah, bék woe. Wirid. Baca barangkapeue peue ka tabeuet Quran, tameuseulaweuet, baca istighfar, peue nyang jeuet teuh. Ramé-ramé meulasah. Peungeuh uroe, paleng kureueng 6.30, lipat musala, woe. Nyang poh 8 kamari beu teuh. Nyan kamari, meunyo na manok iwek-iwek ikeue teuh, nyan ka taparô. Ha, ka tunu teuh. Bék ilée tapeugah ét poh 3, bék ilée tapeugah cot uroe, poh 10 munyueng. Puasa wa aqamahu. Kiban makna wa aqamahu? Man sama Ramadan, beurangkasoe mantong nyang item puasa, nyang ka geupuasa, dan igat nyan wa aqama. Peue aqama? Geujaga puasa beubeutôi, dan teumasok dalam wa aqamahu, menjagai Ramadan jangan berlalu tanpa daripada ibadat. Teumasok bak watée malam, tailah daya geutanyoe beuna tajak teurah, nyang paleng kureueng. Paleng kureueng ureuëng boh yum nikmat Allah beurupa Ramadan, geutanyoe tatem jak meutraweh. Hana tameualasan. Keu ujeuen, keu nyoe, keu jéh, keu meunoe, keu meudeh, nyan hana meurusan ngon geutanyoe. Pakon? Buleuen Ramadan adalah buleuen ubat untuk tapeugöt iman, untuk tapeugöt Islam. Masalah angén le lampu ujeuen nyoe jih. Na payong. Meunyo tajak bak peureulée laén na goe payong. Meunyo teuka di tajak bak peureulée droe teuh hana goe masalah sapeue. Nyan inan beutanda, la'allakum tattaqun, peue na peue hana bak geutanyoe. Nyoe malam nyoe ka malam keutujoh, bunoe tanyoe ka tapuasa. Meunyoe göt puasa bunoe uroe, hana meubacut pih bron teuh bak tajak taraweh malam. إن الله وملائكته يصلون.